Enn fwa, ti ena enn siantis, li ti anvi fer enn lexperyans. Alor, pou so lexperyans, li finn fer enn gran akwariom. Li finn fer sa akwariom, li met enn ta pwason ladan. Li finn fer, li finn met enn ta pwason dan sa akwariom la. Apre enn ti moman, tou bann pwason pe naze, pe soz. Apre enn ti moman, ki li finn fer? Li finn met enn rekin dan sa akwariom la. Ki li finn fer? Li finn met enn rekin dan sa akwariom la. Kan li met sa rekin, dapre zot ki finn arive? Rekin la inn manz tou bann pwason la. Landime, kan siantis la inn revini, inn revinn get so akwariom, ki li finn trouve? Li finn trouve ki pena okenn pwason, ena zis rekin la. Ki li finn fer? Omilie akwariom la, li finn met enn glass wall, enn glass block. Sa glass wall la ti transparan. Ki li finn fer? Sa glass wall la ti transparan. Apre, ki li finn fer kan li finn met sa glass wall la? Li met enn ta pwason lot kote, enn kote ti ena rekin la, li met enn ta pwason. Rekin la ki'nn arive, rekin la pe trouv sa bann pwason la. Li pe ale pou al manz sa bann pwason la, me selman ki pe arive, li pe retap avek sa glass wall la. Sak fwa li pe ale, li pe tap avek sa glass wall la. De trwa fwa li seye, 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 ziska arive enn ler ki'nn arive, ziska arive enn ler, rekin la finn met sa dan so lespri ki non, mo pa pou kapav gagn sa bann pwason la. Ki arive, mo pa pou kapav gagn sa bann pwason la, parski ki fer? Li pe trouv zis sa glass wall la. La ki'nn arive, rekin la inn al dan enn kwin dan akwariom la, inn ale, inn res laba mem. Apre enn ti moman, kan siantis la inn revini, siantis la inn trouv sa, inn trouv rekin la enn kote. Ki li finn fer? Li finn retir sa glass wall la. Ki li finn fer? Li finn retir sa glass. E dimoman li finn retir sa glass wall la, tou bann pwason la inn revinn toutotour sa rekin la. Tou bann pwason la inn vinn toutotour sa rekin la. Me selman, dapre zot ki finn arive? Rekin la pa'nn manz enn pwason osi. Enn pwason osi li pa'nn manze, li pe nek get bann la. Kifer sa? Parski li finn met sa dan so lespri ki non, mo pa pou kapav manz sa bann pwason la. Mo pa pou kapav manz sa bann pwason la. Dimoman li met sa dan so lespri, li res koumsamem. Apre enn de trwa zour, rekin la finn mor. Avek sa mem traka, avek sa mem sousi, li, ayo, mo'nn fail dan lavi, mo pa'nn reysi manz sa bann pwason la. Kifer sa rekin la finn mor? Zis akoz ki li'nn aret fer zefor. Li'nn aret fer zefor, li'nn retourn dan so comfort zone, li'nn asiz dan enn kwin, li'nn res dan enn kwin. Zis akoz sa, al konpran sa kantite kalite zefor extrememan inportan. Dan nou lavi isi, li parey. Boukou dimoun, zot res dan zot comfort zone e zot fini mor koumsamem. Bann la osi fer boukou zefor, extrememan boukou zefor zot fer, me selman sak fwa kan zot pe tap avek sa glass wall la, alor zot fini met sa dan zot lespri ki non, mo pa pou kapav fer sa. Sa, li pa pou mwa sa, mwa, mo pa pou kapav fer sa, mwa. Alor, lerla mem zot fini met tou kalite suicidal thoughts, zot koumans swiside, zot met depresion, et cetera, et cetera. Me selman non, sa glass wall la, enn zour pa enn zour, li pou sorti li. Mo pa kone kan, pou mwa, mo pa kone kan, pou zot osi, mo pa kapav dir pou personn kan, me selman enn zour li pou sorti li. Nou dir non, bann seli ki fer zefor, zame zot perdan. Bann seli ki fer zefor, zame zot perdan. Alor, nou bizin kontigne fer zefor. Enn sel zafer, eski zot aksepte perdi ouswa non? Ouswa zot pou kontigne fer zefor, zot pou donn zot best? Si enn dimoun aksepte perdi, alor tou finn fini pou li. Tou inn fini pou li. Laplipar dimoun, zot panse ki zot pa pou kapav vinn rich, zot pa pou kapav vinn successful, zot pa pou kapav gagn success zot. Kifer? Akoz zot inn fer tel zafer, sa pa'nn marse pou zot, alor zot aret fer zefor zot. Alor bann la aret fer zefor. Sa bann dimoun la, zot parey kouma sa rekin la, sa shark la, zot parey kouma sa rekin la. Li osi inn aret fer zefor e finalman ki finn arive pou li? Li finn mor koumsamem dan so comfort zone. Me selman zot, zot pa vinn kouma sa dimoun ki inn aret fer zefor la, sa dimoun ki donn exkiz la, zot, zot kontign fer zefor, become unstoppable, donn tou seki ena, sa glass wall la pou sorti enn zour, enn zour pa enn zour, sa glass wall la pou sorti. Tou dimoun ena potansiel, tou dimoun kapav fer seki li anvi. Parski dimoman enn dimoun inn desid enn zafer, enn dimoun inn desid pou vinn successful, inn desid pou gagn success, alor dan lemond la, pena nanye ki arete, pena personn ki kapav anpes li vinn successful. Dan ninport ki field zot ete, dan ninport ki field zot ete, zot pou trouve ena dimoun seki inn fer failure, ena dimoun seki inn fail. 90% dimoun zot fail, dan ninport ki field zot pou al get sa. Enn avoka, li pou dir twa koumsa, li prepar li pou fer tel zafer, tel zafer, me selman li pa'nn resi vinn avoka. Enn dokter, li fer tel zafer, tel zafer, me selman li pa finn resi gagn travay. Seki nou bizin konpran, pou li sa inn vinn koumsa. Pa neseserman pou tou dimoun, parski dan sak field ki nou pou ale, ena dimoun inn vinn successful, ena dimoun inn fer failure. Enn dimoun ouver so biznes, ki arive, biznes la pa tro marse pou li, alor ki arive, li aret fer zefor. Diferan, diferan. Laplipar bann dimoun zot koumsa, zot retourn zot comfort zone. Me selman zot, zot bizin pa vinn koumsa. Become unstoppable. Ok? So, go unstoppable. Pa aret fer zefor, kontigne fer zefor, sa glass block la pou leve enn zour. Serye.